Туох клеточнай аһылыгынан аһаабытым 5 сыл буол, потребитель диэн буолабын дьэ. Бу Иркутскайтан бастакы аҕалбыт туохтарын токкуйдаан дьэ үөрэтэн бараммын радиопротектор ылларбытым түөрт устука. Ону буоллаҕына туһаммытым диэн буоллаҕына ол хаҕана свиной грипп диэн этэ. Куораттан тиийбитим кыраһыаны мыадьаһытар этэ. Балыыһаҕа онтум буоллаҕына туоҕум кыайан тулуйбат градуһун. Киэһэ сарсыарда түөттэн түөккэ дылы аж били система куталлар ол түһэрбэккэ ыппыта. Ол иһин буоллаҕына мин кыыспар Ньурбаҕа тиийээт ыыппытым. Ыытан бараммын быраастар көрбөттөрүгэр маны биэрдим. 3 күн үчүгэй буолан балыыһаттан таххыбыта. Онтон онтон буоллаҕына чэ били таххыбыт аһылыктартан бэйэм һиибин дии. Һиибин, онтон буоллаҕына чэ үлүбээн туоҕа даҕаны били туохтаабаккабын эрэ диэбит курдук һиибин, туһалааҕын билэбин. Онтон иистэнньэҥниин кырдьаҕастар дьиэлэр үлэлиибин, иистэнэбин. Арай били ачыкым харахпын тардар буолан хаалла. Ол иһин буоллаҕына бу харахпар туһалаабыт. Билигин очкита суох суолбутуна мин умнан кээһэрдэ очкилаахпын. Плюсовой очкин да кэтэр этим. Дьэ улахан уол туохтаппаккабын көрдөрбөккөбүн просто били хааһырдым диэн кыайан көрбөппүн диэн очкиланар этим. Билигин улаханнык очкиламмаппын. Үлэбиттэн уурайдым. Онтон билигин буоллаҕына туоҕу балыыһаҕа көрдөрүнэ сылдьабын. Атаҕым тымырдара, дьэ били куһаҕан дьаллык табаах буортута атаҕым тымырдарын бүөлээбиттэринэ эпэрээһилинэ кэлбитим. Ол иһин буоллаҕына онно көрөн бараннар, тымырбынан киирэн көрөн бараннар, үрэххэр нарушение баар диэннэр, ол онно көрдөрүннүм. Кардиохирургия ыһыттым дьэ улахан куттаныгар. Онтон ол ыһытаммын буоллаҕына бу профилактикаланабын диэммин куоракка кэлэн баран Харданыттан кардиовитин уонна туох эрдэ эмиэ кардиовитин уонна неоинулин ылбытым. Олорбун сииһирдьэбин уонна бу туох день и ночь сиибин. Онтум буоллаҕына дьэ бэйэм үөрүөм иһин дьэ эппэрээһи наадата суох диэтилэр. Онон дьэ хаамай дьэ били үөрүүм диэн ол. Уонна буоллаҕына куттаҕым баастаах этэ. Ол куттаҕа баастаах иһиннэ эппэрээһи ылбаттар. Онтум эмиэ үчүгэй. Онон дьэ били бу аһылыктар буламмын дьэ чуолаан бу кыргыттарбар наһаа махтанабын туйаараны буолбуппар. Бу аһылыктары аһаан мин элбэх туһаныллым, кутталлаах да балаһыанньаттан мүччү таҕыстым, доруобуйабын чөлгөр түһэринэммин, туга диэммин хаастаахпын диэммин уонна бокуойа да суох этим уонна били бүлүппүөнү да хатаабаппын ол иһин били үлэлээбэппин. Дьэ билигин бокуойдьаммычча дьэ бу кыргыттарбар үөрэнээрибин, дьэ бу наһаа ымсыырар этим бу маннык иһэ чугас дьон кэлэн үөрэнэргиттэн. Мин бу иккис кэлээһиним бу куоракка бу көсүүгэ Ньурбабын биһиэхэ буоллаҕына били ол бастакыннан киирбитим мин Ньурбаҕа. Ол кими даҕаны били аҕыйах киһини киллэрэ сылдьыбытым, но бэйэм хатаабах буоламмын оннук же били потребитель буолан кэнниттэн кэннигэ дьэ зато дьэ били бэйэм һиибин бэйэм дьоннорбор оҕолорбор һиэтэлиибин. Онон алдьархай туһалаах, алдьархай диэбэппин, олус туһалаах, алдьархай диэн туттумаҥ диэн буолбута. Олус туһалаах, онон наһаа үөрэбин, дьоллонобун бу кыргыттары бу миэхэ олохпор көрүһүннэрбиттэриттэн. Чахчы били быраас тэҥэ да курдуктар да тойун диэххэ мин холобура бу балыыһа эминэн кыайан эмтэммэккэ эмтэммэт эмтэммэтэх ыарыыларбын холобура инники продукцияттан түөспэр били искэн туохтарым бүппүттэрэ олох дьэ били ый курдугунан уонна буоллаҕына васкулитым биллибэт хроническай биһи ол били наследственно барар ыарыы үчүгэй. Уонна буоллаҕына ол васкулит түмүгүттэн ол куттахпар испэр испинэн тахсыбыта, куттаҕым бүттүтэ суох буолбут диэн буолбута. Онтукайбын буоллаҕына дьэ мин өссө бile хатыыс хабахтаах айан кэлбитим. Онтуйбун сиэрибит. Уонна үчүгэйэ диэн буоллаҕына, дьэ бу туох хаха хахам хаанын уһугуннарда дии санаан сылдьабын мин. Тоҕо диэтэххинэ бу эмтээх от хахалар былыр-былыргыттан эминэн отун отунан маһанан эмтэнэ сылдьыбыттарын биһи буоллаҕына били сэбиэскэй көлүөнэ дьоно таблетканнан эмтэнэ үөрэммит дьон буоллахпыт дии. Ол иһин биһи бу айылҕабытыгар чугаһатан хахабыт хаанын уһугуннаран эрэр диэн билигин оннук кэм. Уонна бу наһаа үчүгэй күҥҥэ бу маҕаһыыммыт регистрацията хаҕаланна. Билигин буоллаҕына бу ый туолааһына, ый өлөөһүнэ диэн ол буоллаҕына биһиэхэ бу хас биирдии киһиэхэ бу зодиактар диэн дибэт да ол буоллаҕына туоххатыгар хас биирдии киһиэхэ били туһалаах дьэ үчүгэйгэ барыахтаахпыт билигин эриибит да бүтүө барыта постепенно дьэ үчүгэй буолуохтаах.